Kalah aja dah, nggak ada yang main. Udah muka gua lagi haya, Dadang udah. Berarti semua ada tekniknya ya. Iya. Makan 3 biji diuyup. Iya. Gitu ya. Jadi ada variasinya. Kenyang air. Iya, diuyup. Benar, kalau bisa itu biar ada variasinya. Jadi ya harus diuyup. Nikmatnya yang di situ ya. Mm. Nikmat di mana? Lah. Nih, digini nih, digini nih. Tuh. Oh. Coba lagi. Pokoknya 3 cocrokan uyup, 3 cocrokan. Mantep banget dah uyupannya. Nih, megangnya gini, Bang. Oh ya tuh, megangnya begitu. Nah. Oh, baru dah. Asal sekali cocrok tuh begitu mah kena. Biar ada rasanya kasih air ininya. Ya, iya bener tuh. Baru dah. Ngerebus inilah apinya buheng, kagak ada yang ngurusin tuh. Kagak ada yang dusur-dusur, kagak ada yang nambahin kayunya. Aduh. Tuh, ini apa luger tuh. Iya kok ini kagak muat ini. Tuh. Ini masih sobak. Lah ininya tuh udah penuh tuh. Tuh. Pancinya kagak ada yang gedean lagi. Habis asal ditaruh sini, asal ditaruh di sini. Pas pagi-pagi dilihat pancinya udah kagak ada, pancinya udah kagak ada, kencingnya udah kagak ada. Oh. Tuh. Udah susah nyari kunci. Iya, udah susah nyari kunci. Bahkan tadi sampai kebun-kebun mana aja udah kita. Kuncinya kencok gue udah bulan dipulangin. Iya, ada dulu di rumah. Ah, kuncinya di mana ya? Iya. Ini kuncinya tuh baru ketemu tuh sampai nutur-nutur unggal kebun. Cuma dapat segini tuh. Digesah, digesah. Iya, digesah, mau digesah ini biar bersih temu kuncinya. Yang sempat viral digesah. Iya, digesah, digesah. Waduh, kecumut. Ini baru 1 kali rebusan. Ntar masih direbus berapa kali lagi, Pok? Sekali lagi. Sekali lagi masih ya. Kadang-kadang sampai 3 kali direbus. Tuh. Tuh, ini rebusan yang berikutnya tuh. Jadi 2 panci karena kagak muat 1 panci, jadi 2 panci deh tuh. Tuh, tuh, geprek serai. Nah, ini bumbunya nih udah lengkap nih. Udah ada cabe, ada bawang, ada bawang putih, dan udah ada daun salam juga. Iya, kayaknya lupa cuy, kagak masuk. Nah, iya. Nah, terus ada bumbu-bumbu yang lainnya ini. Nah. Iya. Iya. Peprek, dipeprek dulu. Jadi supaya ntar pas dimasak ya. Nah, ini tinggal diceblusin doang. Kalau dipeprek udah enak ntar. On, abis dah coet dah digedigin. Diulek, Bang. Gigi pada kagak. Iya, capek banget. Lah, iyalah. Ini mah bonggolannya, Bang, ubi kok. Iya. Gigi pada Cuma kagak, aja. biar pada diisap-isap doang. Iya. Digetokin begitu bukan diulek. Nggak boleh halus-halus, Bang. Iya, biar kalau Iya. kasaran mah masih bisa diisep-isep ya. Biar ada isep-isepan. Iya. Ya, kita tumis bumbunya. Ini yang tadi hasil diulek. Sampai goyangnya. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Maju. Ya. Goplak tuh. Wah. Sekarang diceblusin siputnya. Wah. Wanginya ini udah harum banget. Biar bumbunya meresap. Jadi hanya sebentar saja ya, karena tadi udah direbus 3 kali. Dulu ciputnya. Wah, udah nguplak-nguplak. Ini saya mau bare dusur-dusurin tuh apinya tuh. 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 Ya, biar cepet mateng. Biar pada makan dah. Mateng tuh. Tuh. Oh, wah, ilah, ilah. Sebalik. Iya, sampai sebalik. Pas ininya itu separuh. Wah, sampai ngumpiak. Sebalik nih. Iya, sebalik. Makan besar. Makan besar ini sampai sebalik tuh. Mukbang, Mukbang kita sampai sebalik. Udah mulai nyendok. Ini kuahnya pokoknya ini yang mantap banget mah ini. Ntar tinggal diuyup, panting serut-serut ya. Hei. Masih panas. Iya, pokoknya udah cocok terus. Uyup dah, uyup kuahnya. Kurang ya? Tuh, kurang dia. Gua udah nebak. Adi, tadi pengen Adi. Iya. Bang, bang, Adi, bang. Adi. Nah, itu aja di grup RT lihat deh. Pindahin ke depan pakai topok. Takut babak. Iya dari tadi dari kemarin mundar mandirnya dia. Kuahnya gua mantep banget tuh diuyup tuh. Wih. Ini yang nanti bisa buat Kita guyur. Kita guyur, terus nanti tinggal di Teblok. Tinggal diuyup, tinggal diseruduk. Mana? Iya, kudu ditiup dulu. Kalau kagak ditiup-tiup mah berabe entar bibir. Wah. Hah? Itu karena kepanasan. Gendong, gendong. Inilah dia makanan orang. Itu apa namanya? Siput. Mantap. Jadi mau seafood. Gila, subur amat ya. Yang seger banget ini. Nikmat mana yang kau dustakan? Kagak ada. Oh, tuh. Wah. Tapi nggak ada depkesnya Pak ini. Telepon Adi Bar. Adi. Ya. Ambil. Anu, ciput udah mateng nih gitu. Oh, beli nomornya kan. Di grup RT. Oh, Yono ada tuh, grup RT. Adi Mahendra, namanya. Ih, Adi kok Mahendro? Lah, Mahendra. Mahendra dia mah. Kalau Hendro, Jangan, Ah, jangan. Tuh. Lah iya kita nyelek dah. Oh. Bapak buat Oca jajan Nggak usah, nggak usah, nggak usah. Nggak usah. Nggak usah. Lu bisa buat bawa. Harusnya Mau nguyup dulu tuh. Ciput. Wah, ilah ilah deh. Nikmat banget ini. Kuahnya doang, gua baru airnya doang. Kalau dustakan. Ah, ilah ilah deh. Tuh, tampaknya bang tuh. Udah anak aja. Nah, iya, sekarang mah gurian. Bawa apa bang? Oh, Panas, panas. Sampai bunyi, Bang. iya. Nih. Nih. Dan, Nangkring motor. Bang, es kamu Gua mah di videoin bukan Isep-isep ya. Mut. main dia main begitu. Tinggalin yang mentahnya, jalnya. Apa? Kunci. Sambel. Digerus semua ya. Iya lah. Pokoknya gue langka. Ini tutorialnya gimana? Kang Dadang? Petrol. Kang Dadang, tutorial tuh. Minta.